Kore at pe whainga maari e koe ni, ka take puna ke hua mai pe ha tau ngā himi, tau taritari ak pe koe tau mau maari e pe hokosia e tau taimi, ka mata rewa e whatongia e whiawhini. Kore at ke puna ke hua mai pe ha tau ngā himi, tau hiwe hiwai. Koe wholowholahimi ke kamata ke tau o au Pohiva Fakafeta'i e whiawhini. Whange au, whangawhulu mawalo himi, whawhawalu, ka taki mo mea ke tau hiva. E lau maari i whomai ki o mau whaleni, ha ere mo mafi a iwi hokelesi.
whakamaa au maulotoni. Ke ina kotoa au mau ngā ohaa o e mau ngāhi kōwi. Koe fu matangi hange ko Pentekosi, o omi haelelo afi ke mau whaaleo maalohi. Tarimai e loto atu, ha ele moho mafi, hau lau maalie, hau. Kataka puno ke taulo. Tu yo taimi mo itaniti. Mau puno wat ke afiona. Mau tapa fua wafa siova satai ela elioni afiona. Ani afe mau ngai mo ui hape mo more ngai tau tangata. O mau tolongau taimi si hange halo wakau ni ngangana. Pe hange habaka ne tete o seni ikaya no kapasa. Ka koe mau tūta mo uia e Pohiva Fakafeta'i o e fiafi ko ni e tamai o whakakoloa ia ke mau ngai mo ui. O mea heni e whawhewhalanglangi o Pohiva Fakafeta'i o e fiafi ni palo festa tankina Moimoi stiin. Kau maa a presideni ako, Dr. Meliana Puloka. Kau maa a Lady Sane Tupou me kau whawhewhalanglangi aho. Mahanga ka te koe tamai ka manaken ke kamata mau Pohiva Fakafeta'i i e fiafi ko ni. Ma ui peke lau marie mao neoni a whina ke hifo mai mua koe tataki ki mau tolu. Kau ma koe whanau, koe hapeha hiva te mau whahoko. Tu ke mau whai o mau lelei taha ke whalanglangi a ke a whina e tamai. Tau kau mo koe siova i e Pohiva Fakafeta'i i e fiafi ko ni e tamai. Pake langlangi a toko taha pe a whina i e hiva te mau whahoko e tamai. Ma kore ngai mean kotoa i wafto petao a loko sisu Kraista ko mau wha mo ui. Amen.
tapu mai afia e lau maari e maonioni, koe tu yo taimi moi tāniti yo tau lotolotonga. Tapu pa moi whare tapuni, aia ko whakatapui, e whahoko ai e tau au lotu maonioni kia teia. Tapu moi la au kune lolotonga hulungia ai otu tonga, tama ko King Charles tupo wono. Tapu moi kuini o feina o tonga, tahine kuini na naspa utuku aho. Tapu ke tahine prinsesi pilo levi tuita koe fui lupe o loto palasi. Tapu moi pilinis kalauni, tama ko pilinis tupo toa moi hou eki o fonua. Pa tapu foki ke ek pare mia o tonga, pai whekau toke tā Pohiva tuyone toa. Pa tapu ke sea whare alea, me kau minista, me kau taki o pureanga, unau whai hunu whalele o tau fonua. Pa tapu foki heni ke ek Palestinio i Siaswe Siriana, pai whekau toke tā kilioni ahio, koe pai whekau whakatu i o tonga, pia pehe ke kau taki lotu hono kotoa. Pa tapu ke tare kita e kau tā lauto i tapu, pasta pensimaina ka o la tonga. Pa tapu make hen, ke whawhi whalanglangi, o e tau Pohiva Fakafeta'i e pōni, palofesa tankina Moimoi stiin, ko e tare kita o pure o e potngaue ako. Pehe foki heni e ku o atu ai whakatapu makehe, ma leiti saane tupou, tapu mo leiti tānia lau manu lupe tupou, tapu atu mo katoa ki Fasi mo yafi atungi. Pa tapu atu heni ke Palestina ako, o Siaswe Siriana tawa taina tonga, toke tā mele ana puloka. Pehe ke kau pure ako mo e kau tiuta kotoa o tau kau ngā kau he poni. Pa tapu atu ke kau Palestini mo e kau mata pure uluaki hono kotoa pe o ngahi, grupu lauto i tapu ai ngahi ako. Pa tapu atu heni ka te ki moutolu, kau tau i whanau, pehe ka te ki moutolu whanau ako, o tau kau whataha he poni. Talangata ya te kita o whai ki tua, kaya tā mo oku ai whainga maari e koe ni, e tai lelei ki moutolu ki e tau Pohiva Fakafeta'i o pōni. Fakafeta'i ke o tua mafi, e tau la mahao kone whai ke tau ngahi mo ui, o tau ausia lelei ai a e fiafi whakakoloa koe ni. O ko atu heni e ki whakamalo loto hounga mo oni ke whawhi whalanglangi o e fiafini, palofesa tankina Moimoi stiin, i o whakawhainga maalie ko taimi ka ke mea mai ke o mai hakoloa ma ki mautolu whanau e pōko e ni. Pe au tātai lelei ki mautolu ko toa pe i e pōni, i o maulawa mai ke tau kaunga whalanglangi ho tau eiki e Pohiva Fakafeta'i. Koe ka wenga e Pohiva Fakafeta'i ni whanau ke tau mo ui tohi tapu. Whanau ke tau mo ui whakatohi tapu. Huluhulu ia ua Timote vai tolu vestahau no me tafitu. Ua Timote vai tolu vestahau no me tafitu aia penu whalea. Koe potu wholofola ko toa pe ne whakamanawa me o tua. Oku aonga foki ke ako naki, ke whakailohala, ke whakatontonu, ke ngaohia ke maoni. Koe uia ke tū kakato ai tangata wha o tua, kua osi sauni ke ngau e lelei fulipe. Koe tau polokalama Pohiva Fakafeta'i o e fiafini, o kuanga peheni, koe osi pe e ku whaohaani, e kamata lewa, e tau hiva uluaki, e kulupu kolohu whanga, o lautohi whakasāpate, e Siaswe Siriana o Fasi, hilia e whaki atu e ngahi mea ofa toi tapu ki he whanau Apitanga o e kemi Timote. Hilia e hiva atu a e kulupu lau toi tapu e kunsalote, pia hoko e taulia uluaki, te vita Saints ko e sekeritari, kulupu lau toi tapu e koristonga, pia hiva whikatolu kia e kulupu lau toi tapu e Tonga High School, pia monolea ko Robinson Masila, pe tau i paanga e kulupu lau toi tapu e Tonga High Schoolu. Pea hoko kia e hiva pea me kulupu lau toi tapu korisko tupou. Pea o angelewa e whainga maarie mai whawhalanglango i aho
ne whai hatoa koloa ma ki tau tolu e pōko e ni. Pea whaosi mai lewa ai tauhiva Fakafeta'i o e whiawhini e Club Latu i tapu e Tonga. Pea whahoka te tau lea whakamalo e sea o e whiawhini. Pea tau himituku e mea atuai a keleveni boni ko sekretari e Club Latu i tapu e Tupou. Pea keresia e sea. Malo.
whanga e talawata makato kua whaki sea katoanga o i whiawhini. Ka tā momo oko e whainga maari e koe ni. Ke whahoko atu a ngahi mea ofa kua utake mai ki he tau Apitanga. Koe uluaki o ke ai ngahi mea ofa heni, ka mea ofa ia pe me he Sias metotisi ko ia o Hillsdale i Amerika. Whafolau mai ia pe me he nau whaiwhekau. Ka e maa foki ai pule lautoi whasapate, ia moe lautoi whasapate o metotisi o Hillsdale. Whataha ki ai pe moe ngahi mea ofa kua tātānaki mai e ni ihi ka ngahi kau ngā mea whawhare o i kautaha lautohi tapu. Ako ia ku whai ai kore e wheitu ona e Dr. Tankina Moimoi Steen ke katakwa mole mole ka e whake ange mua e ngahi tohi tapu ko whake mai e ni ihi ngai kau ngā mea whawhare o i kautaha lautohi tapu ke whake mai e whānau wako whaamu ke si ai hanau tohi tapu. Pako ia te kore pēni ke sekretari o ofisi kautaha lautohi tapu whawanoa ka taki mai o ui atu e ngai hingoa. Pia ko kore atu koe ui atu peo hingoa pa ke ka taki lewa o lava mai ki muani ke mau atu au tohi tapu pia mehe tale kita. Malo. Whamolemole peko ki nau tolu ene o kuwhake kei e ngahi mea ofa tohi tapu. Pea koe mea ofa tohi tapu i muani, koe tohi tapu whakapapālangi, pa moe tohi tapu whakatonga. Koe uloaki ko kereveni voni. Tuula moa. Silvia Vatuvei. Heulupe Tohi. Pisila Nuku. Veisinia Faletau. Sione Tamare. Ana Faremaka. Sela Fakatava. Elisabeti Lecha. Pea ko ki nau tolu e no whaki ai a ngahi mea ofa toi tapu whakatonga. Pea mei he kolisiko tupou Aloisio Finau. Jonathan Fetuu. Me Sui Folau. Tuuta Makoni. Ya Mopalu Sama. Pemi he titi ai, tupou taunauta. Salote Tenifa. Sela Maea. Hereni Vayangina. Ya Molatai Mafileo. Koke nau tolu eni pa mei he koristonga. Vehikite ne hoa. Tamiseri Latu. Vaha Taliauri. Sione Tenefufu. Pea moe whakaosi ko te vita hafoka. Whamaloa tu talekita, i hoa ngarelei, kai whaaki ange a ngahi mea ofa tohi tapu o e whiawhini. Koe toenga o e ngahi hingoa, e tok whakahoko atu ia a hono whaaki o e ngahi mea ofa tohi tapu, i e tau porokalama, i aho a pongpongi, maloa pito.
Ko tō me sea kātoanga. Ko ngāhi talawhata pue ko siwhai e he sea kātoanga. Ka koe tū pe ai toko tahani whai whatongia. Ko talangofua ke tūtuuni ko tukumai kia te au i he whiawhi whakakoloa ko eni. Te eki ke whai e kulea whadolahi i he whiawhi ko eni ko utomua Fakafeta'i. O whakamalo ke tui e langi, ko ngā koe ne toe kātoi mai tau mo ui o tau te au sia mai ai whia whakakoloa koe. Ka pauna tau wākai ai tau hala whanonga na tau whou mai ai, nei tonu peke whon whiria mo whon whaingata, kai tau mai a, nei tū waha pea karaisi ia tek tau tolu. Makatuunga e tau hike e tau whia mo neke neka i e whiawhi koe ni, koe ke lesi pea e otua. Ko wakai hake ki he kauhiwa whawhalanglangi. Maari e whau. Pea ku hau pe a kolohu whanga ia mo nau ngahi kaweinga. Pea ko sio hake koris kun salo te. Nau hau pe na tomo nau kaweinga. Pe kolohu whanga ke tau ulo e tau te lango ki he potuk whapo uri. Amen, scripture inyoni. Pea o toi mahuluanga kun salote. O toi pehe mai kun salote whiawhi koe ni. Ke tau lea ke huawha si sukalai si kolona. Hei kai te ke toi tō mai koe ki tongani. Amen. Koe ka venga o ku amanake u lea ki ai i he whiawha koloa koe ni. Talu pe ku sio hifo ki he tohi polo kalama. Ke whatongia ko tukumai kia te au. Pea eke ki he eiki, omi piha mea ke ulea ai. Whai atu pe whanonga humai Apitanga he whalaite, haupe, ku hang he eiki o whakaai mai a ka veinga ke ulea ai i he whiawhi koe ni. Ai a koe pot wholowhola, ua Timote, wahe ua, vesi ua. Oho valelahi au i he ako tohi tapu ane nai, ko asia i e vesi wholowhola au amanake u wahe ai. Ka ko pepe eiki, teu tuu peo whamooni, ko hape mea teke omika te au ke ulea aki ke whanau, ko ia pe teu whai. Ko e ka venga ko whakotu i he whiawhi whakakoloa koe ni. Ai au pehe hono whakalea. Ke tau puna me ngahi hori whakatalavou. Ka tau tūri ki he mā oni. Teu toi ai atu. Ke tau puna me ngahi hori whakatalavou. Ka tau tūri ki he mā oni. Ves hulu ua Timote wahe ua ves ua. Ka pehe hono hiki. Ka koe ngahi hori whakatalavou. Ke hola me iai. Ka ke tūri ki he maonioni, ki he tui, ki he ofa. Pea ki he whiofofani, mo e kakai, o ku lotu ki he eiki, me he loto maa. Ka pau e take tau wakai mo e tau toka ngā, ki he kōnga o tau kei mo ui ai kau tālau tohi tapu. Kou Fakafeta'i ki he otua, pe he ki hono alo pētah, na ne hifo mai ke māmani koe ni. O tau whakataha mai i he whohianga o e otua. Lahe ngahi tau tupu ia he taimini, pe he i he lolotongani. Ko mea ngā oia ki a se tāne, koe uhi ngā, koe nau
whainga e nau hori I he mamani koini. Kau taha lau tohi tapu o e whiawhi koini. Tau puna, ke aiko te whakalea e taha tau hola. Me he hori whakatala vou. Neongo ku tau kau mai ke kau taha lau tohi tapu, kau ku tau kei tuu peki tau tolu, I he tau hori whakatala vou. Ai ha, ai hori ai kakano, ai hori ai mata. Mga hei mea ko toa peu hori kai tau sino, ko mea ki au lau ia Timote. Ta tau mai a, o tau hao ko toa mai I he whakataha ko ini, ko ofa pea o tua. Mea ngau ia ke setane, ai kahi tau tupu, toko lahe ni I. Ko hi ngā, o I kai ke nau whiri whakapoto-poto. Ko e tau mata vai anga ia, kau taha lau tohi tapu, I he whiawhi ko ini. Ka pau kia ia ngahi hori whakatala vou tuku I holoto. Bete ki he o tua. Bete ki taimi. Te ria, na haere mai e ki, ka kumoone lau, tae ka ne, ka kuawa. Tuku pē keu, whaiat peha ki talanoa whakatātā. Ke lawa ke tau whakamaunga ki ai, a ka veinga ko tuku mak tau tolu, I he whiawhi ko ini. Hiki talanoa ko ini, pehe, na iai hafu whare hula hula. Whonu e kakai kehe. Longoa, mo si ilo pe, ai nā tūla o whare hula hula. Pea whai pea lue atu, haki tongki hu whangai whangatapu. O ne mamata, ki he mata lelei, mo e whakalata mai ai whiohi mai kakai ko ini I he whare hula hula. Hofi atu ai ki I tongki ko ini, o ne pehepe, Iyo, te sio pe, kai te uhuki loto. Alu pe, whai pe, ko manga e wae tahe tongki ki he matapā e whare hula hula. Whetakai pe, o ngoe he tongki, o ku mei mau e lau maarie, o whiohi e kakai ko ini, toi manga atu mo ne wae na taha ki loto. Whanau noi tau noa, whai atu pe, e ne whie ahi, ai mea ko ini, ko hoto whakapo, manga ko toa e fu sino ko ini, ki he fu whare hula hula. Ko ine manga pe, tuai e kemo, tonu pe me he ulu au ki he lai vae. Kau taha lau tohi tapu, ai nau pehe e tau mo ui. Kau tau whanongo pe ki he ngahi Fasi whakai mamani, ko tonu lewa e tau loto. Tonu e tau vae, tonu mo e whakateke e ulu, tonu mo e haka ke. Kai taime e tā ia Fasi e whaka ai o tua, ko I kai ke toi tonu ha mea ia. Ko ia I kau tā lau tohi tapu, ai ke mo oni, ho mou tuu ke he eiki. Ai ke mo oni ke siaki, ka toa e ngahi hori whakatala vau ko toa pe, o ke kei hau mo ia, I ho tau Apitanga. Peang mo oni, oua nā ke toi sio ki mamani, ko e koroa ko toa pea mamani ko pau ke os, lau ki ai wholofola. Ka pau ko koe ke hori ke he koroa o mamani ko Latu, e iai pe hono ngata, pe iai pe hono whakangata ngata, ai koroa ko ia. Ka koe koroa, ka koe wholofola mo ui ai o tua, hei kai toi ngata ia. Ko whapapau, hei kai toi ngata ai koroa wholofola ia, ai o tua. Pe
Peang mo ne lau iau ki mea ke u whahatu. Ko tau ka veinga e tau Apitanga I he kemi o e tau wanoa pehe whanau mo ui whakatohi tapu. Pe kuia e urea ko waika tek mo tolu. Ko e tau I he ni, ko e wholofola ai o tua. Pe ikai ngata pea wholofola ai o tua, pa ke tau hoko, ko e kau wha mo oni, ma sisu kalaisi. Amen. Peang mo oni ai lau e himi ai sasi we siriana, kataki pe kai whaka maapopo aki e ki lea I he whiawhi koe ni. I he whangea uongo fulu maa e himi, whao e hime we siriana, ai au pe hono whakalea. Hau tamaiki, hau o tuku pā. Koe whuka e tu, koe tātā. Oua e sio ki mamani. Pe tokanga ke lau kākā setane. Laka oua I rifia. Laka, hiva I fia. Hau tamaiki, hau o tuku pā. O kuia I hawhiri o ku tau ke mou tā. Oua e lau pē koe si iau. E tangane mai alangi, alu ki he tau. Laka, oua I rifia. Laka, hiva fia. Whakaosi, hau tamaiki, hau o tuku pā. Homo o wha ke tau o hau o whakaha. Pā e, te mate mua. E kai te ukalo I ngā aue ai o tua. Laka, oua I rifia. Laka, hiva fia. Koe whaloa nake te tau tolu kau tā lau toi tapu. I he whiawhi whakakloa koeni. Neongo ko whakamahafu mā se tāne, kau whe mau ke tau toi whakamahafu mok tau tolu. Amen. Pai ngata ai tau toi siaki. Ngā I hori whakatala vou. Kai lawa ke tau tūri ke maono ne au tua. Ke tau tūri ke hea e tau tauhi ene wholofola. Whai ene whekau. Lau whaka meditation maupe. Lawa ia ke tau tūri ke maono ne au tua. Lewa malanga tua whaatu.
Oh, come and taste that the Lord is good. Tapu ki he tolu tahai o tua, o kune a whio i o tau loto ngā. O tua koe tamai, o tua koe alo, o tua koe lau maari e maoni on. Tapu foki ki he potu top tapuni. Ai au kuwhai e tau kātoanga Pohiva Fakafeta'i i he whiawhi koeni. Tapu ki e sea. Pia tapu ki tahine whaafe whalangilangi o e whiawhini. Palo fesa, tankina, Moimoi stiin. Pia au kou kore, ki u whamalumalu atu i he tala whakatapu kakato, ko whai atu e sea me muani. Kai atamua moe ki motu atuani, ki whamonu ai koloa, ko wahea mai, ki u whai. Ko rea whika ua, e whiawhi koeni. O kua u Fakafeta'i ki a teia nā ne whakame whai au, io ki a kalaisi sisu ko tau eiki. Ko e uhi, ko e ne lau au ko e toko taha ki ala whalala anga, he ne whakotu au ki he lakangani. Neongo ko e toko taha au na e lau kovi ki he otua i mua. Mo whakatanga, mo pau. Kana e whai mesi ki a te au, ko e uhi nā ku whai ta e ilope, he koe ta e tui. Io, na e mātua ki ope mai, ai keresi au tau eiki. Pea o moia ai tui, moi ofa, ai au kutuu, ia kalaisi sisu. E, o kumoni ai lea, pea tau ke tari e loto kotoa. Na e hau a kalaisi sisu ki mamani, ki whakamoui ai kakai anga hala. Aia, o kou fungani ai. Ka koe meani, nā ku mauai ai alo ofa, koe hui ke whakahātu e sisu kalaisi ia te au, ai kātaki ofa ko toa pē. Pea ke uhoko koe whakailonga ke teki nau tolu, e tui ki a te ia, ke moui ta engata. Koe ku Fakafeta'i ia, i he tohi ai tamai whakalau maari e koeni, ko Paula. Ki ono whoha mooni ko ia i he Latu, ko Timote. Kia te au, nai osi tonu pe hono whakawa e ia, o moui o Timote, me hono ki i whamiri. Ai au ku mou mea i, nā ne osi lau pe e ia e tohi tapu, nā ne ako pe e tohi tapu. I ene kui, ka mo ene whae, aia, o loisi, mo iunisi. I ka ingata ai, kana e toi sio pe kia sisu, i he moui ko ia, o iongo whae ko eni. Pea koe moui whakatohi tapu ia, ke iai ho wā mo kalaisi. Pea i ka ingata ai, ko sisu, ke hā mai, i ho moui. Koe maari e ku wakai ko ia, ke ki tamasi ko ni ko Timote. Pau pe ne lotua, e ne whae, pe mo ene kui. Ke kei hoko hoko ai pe ne moui whakatāpui. Ki e eiki, pe mo ene moui aki ai wholofola. Pe aiku ai, o ne whetaulaki pe mo Paula, i te ape mo risita. Pe ana whanonga ai, o whai e ngau e eiki. Ko Timote i e whakatatau ki he lau ko ia e wholofola. Ko i ki i tamako, kana e te loto pe ia, ke a ko ia, ke mou iaki ai wholofola. Ko Paula whoki ko ene whai a ko ia. Pena e talange e Paula, ke ki tamai o eikin. Timote, o ku fie mau, ke hoko ko e whai taki le rei. Ne fie mau pe Paula a Timote,
Kene whai pē, ai mea, nāne whai. Koe ngāhui tangata, koe tautai tangata, kia poreanga, oi otua. Koe tau monu ia anga ia whanau Apitanga, moi kau taha lau tui tapu o Tonga. Koe iai e tau ngahi kui, moi tau ngahi whae, hange ko ia ni au sia e Timote. Ki i tamasii, ni loto ke a koi, ki mo ui whakawholwhola. Pea ko sisu ia ni mo ui, ia Timote. Whanau, koe mea mawinga taha pe ia, koe te lau ai wholwhola. Pea ke whai ai pe ho tau liriu. He kua tohi, koe wholwhola, kua whakamana vai e otua. Pea ku aonga ki he ako naki, ki he whakailohala, ki he whakatonu hia, pea ke ngāo hia koe, ki ke mao ni oni. Pea ia ene pehe, kua moui a kalaisi ia teki tau tolu. Kai mate o tau kita. Koe mui ki a kalaisi, kua pau ki mate o tau kita. Hange ko ia tohi aluke, Pohiva, koe ua fulu maa tolu, oi vesi. Pea ku pehe, ihe paki whakapalangi. Then he said to them all, if anyone desires to come after me, let him deny himself and take up his cross daily and follow me. Iyo, koe muimuia kia kalaisi, we have to deny ourselves. Me he ngahi anga whakamamani. Ka tau muimui, ki wholawhola ai otua, mo whai ni ngahi whinangalo. Pea kou tala loto whakatahai, mo Paula apostolo, i tohia karetia wahe ua, paka vesi o noa noa. Kua tutuki au kia kolosi mo kalaisi, pea koe mo ui o kou whai o kui kai kei koau, ka koe mo ui o kou whai e kalaisi ia te au. Iyo, koe mo ui kou whai e ni e kakano, koe mo ui e tui, koe tui ke alo oi o tua. Aia nāne o whei nāu, mo ni whaki e ia ke pekia, ke hui ko au. O kou whie whakamaa pōpō ki pē, ai ki lea koeni, aki a lea tukutuku lau mea, a Paula, i e tohi a ngā ue, wahe ua noa, koe vesi hono tolu ngafulu maa ua. Pea koeni, o kou tuku ki mautolu ke o tua, mo e wholawhola aine keresi, kia te ia tene mawhai ke lava ho maulanga hake, pea ke atu ai tofia, i he lotolotonga o kakai katoa pē, ko whakahauhaua. Koi ai whanau Apitanga mo e kautaha lau te tapu o Tonga. Oua te ke mau pē, a kalaisi, pea ngata ai. Koe talaloto a Paula kia Timote. Na e hau a kalaisi ki mamani ke whakamoui e kakai anga hala. So therefore, when you know Christ and accept him, you also have to make him known. Now may the God of peace himself sanctify you completely, and may your Holy Spirit, your soul, and your body be preserved blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. He who calls you is faithful, who also will do it. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit. Amen.
te talanga fua ke hiva tau lotu. Hao tamaiki, hao tukupa, o kumaua he vani e whaingata. Oa te mou loto si I, koe eiki, o e tau tene tokoni. Hao tamaiki, hao tukupa, koe fuka au tuu koe taa. Oa e sio ki mamani, pe tokanga ke lauka ka a setane. Apa ata mai koe mau lotu ia, mo e tomu atu koe Fakafeta'i ke kau mai alangi, o tau toi a osia mo oi a Pohiva Fakafeta'i o Apitanga, ai kau lau tohi tapu o afe wanoa a Tonga, mo e kawe inga mahu inga, whanau ke mo ui whakatohi tapu. E o tua mafi, toko ni isi whanau ni. Poupou iki nau tolu, I he lotu mo e tui pau ke awhiona. He koki nau tolu ni koe hako tupu e whonua, koe hako o tāpu e kina e Sihova, I taimi mo I tāneti. Amen. Tapu mo e taiha mai he tauhi lelei ko tau lawea he pōni. Pēfo ke whakatapu ke ahou eiki, kau tahi whonua mo kau matāpure. O ato ene whakatapu ki a Lady Ilaisane Tupou, ko ia whoki nane introduce e Scripture Union ki Tonga, I he Tonga High School, I he tau ene tahiwa ono nima. Pēfo ke whakatapu atu ka Lady Tania Tupou. Whakatapu atu heni ki e Palestini o e Ako Free Wesleyan Church, a Reverend Dr. Meleana Puloka. Pēfo ke whakatapu atu ke whaiwhekau pensimani a ka ola Tonga, ko e tare kita ia kau taha lau tohi tapu a Tonga, pe a ua tufoki e whakatapu ke kautaki lok tuhono kotoa pē. Whakatapu heni ke siaka ko e Palestini o kulupu lau tohi tapu e Tonga High School, a kesa Falelotu aki kawa whono atu tai. Pēfo ke whakatapu atu ke kau maulakanga kotoa pē o kunau whakalere apitangani, ma alo e ngā weri oa I hono tataki e mo ui whakatohi tapu o e tau whanau. Whakatapu ke ni ke kau pure ako, kau whai ako, whanau ako mo ngahi mātua, kau tauhi whanau mo ki motol kotoa pē o tau lo nuku he ni. Whakatapu ke o kau ngā rea, Te Vita Saints mo Robinson Masila, pēfo ke kau whai whatongia I he Pōlotu ko e ni a Kesatai, Mele Luani mo Keleveni Voni, ki ono teuteu e ngahi rea Maria, lotu pe mo ngahi lau himi, pe lava ke tau vahe whakalau Maria I he pōni, ko e tau whekumi kotoa pē, ke mo ui whakatohi tapu. O atu whake whakatapu mawahe ke kulupu ai whanau wako koristo ngā ki ono tataki o e o wau, mahu inga au pito e pōni, pa kou whiewhia ke uto e alpe o ripoti ko mo pure ako, mo whai e ngā were rei au pito e pōni. Whamalo ke apitangani, ko ngā koe whakaafe maalunga, ne mo whai o lawe ai ki whine motua ko ni, pa ko Fakafeta'i ai peki he o tua he kule reia. Hange pe koe ako mo ilo I ko kui ngoa ko tankina Moimoi, tok tānaki atu pe ki hingoa whakapālangi koe nā. Ka koe ki whine motua Tonga pe au me I kolonga, tatanga mo tonga mama o niwa fo'ou. Koe whanau tamau e wahe hake mo niwa fo'ou, me o hake au I he tui whaka metotisi a siasi wa e siriana, taulo no whaere I au, wa o mai ki a honi, pepe he whoke ka au. Ki mua pe au rea he ka veinga ko a whakakoloa a ki au, o kui kaipe ke ngalo ke whine motuani, ke whaiha whakamālo maalunga heni ki he tamai he vani, pepe he ke a teki nau tolu ko toa pe ko nau o si hiki atu me mo ui ko e ni, mo ki nau tolu nau kei pōpō re rei mai ki hono teu ui e ko mo ui kakato, I he mo ui whakasino, whakaatamai, mo whakalau maari e whoki. O kou I he tuunga ngā ue I he aho ni kou hiko ki nau toluni. He ne nau whakahokole rei mo pātolo aki whakalau maari e, ho nau whatongia, kono teuteu I whakaristiane pe whakatohi tapu au, ko e teuteu kakato, mo whakautu mauku ke uwhai hoku whatongia I he tokoni mai ai eiki, pe a lava whoki ke utokoni kono teuteu I kakato e whanau lolotonga ai siasi, pe mo pure anga, ke nau mo ui whakatohi tapu, o nau tāu mo ngā ue mai o tua pe a pehe whoki Tonga. Koe wholafola nai o mai koe ke tau ke hulhul be ai ki pōpō he aho koe ni, he pō ni koe ua a Timote vahe tolu vestaha no ke tā whitu,
Koe potu folofola ko toa pe ne whakamanawa me he otua. O ku aonga foki ki ako naki, ki he whakailo hala, ki he whakatontonu, ki he ngao hia ke maa oni oni. Koe uhia ke tuu kakato a tangata whakaotua, ko osi sa uni ki he ngao lelei fulipe. In English, Timote chapter 3, verses 16 to 17, all scripture is given by inspiration of God and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be perfect, thoroughly furnished unto all goods. Koe kawe ngā, what inspires you in life? What inspires you in life? Koe hae mea o kune whakamana vai ho mo'ui. O kou tui ko tō tāko toa pē heni o kia ne tāri ki he whehui koe ni. Pea lahi whoki e ngai mea i he taimi hono ko toa pē o mō whakaukau ki ai. O kai whainga ni ihi, koe ngai mea o kune whakamana vai ho mo'ui, koe wholofola po mo'ui ma kalaisi he taimi hono ko toa. Whahinga, koe whiinga ke mao hapaanga ke whakatau ake hanau whare rerei, pe ka whakaofa mō masani. Whahinga ni te mautala mai, o ku whakamana mai koe e he ako lelei, ke mao e ngahi whakailo ngā ako ke. Kohono mo o ni, o ku where ngahi mea au tau tui e whakamana vai aki ki tau tolu e tau mo'ui. Ka o kou tokanga pe ke upopō atu ke konga pe e taha o yongo vesi koe ni e ua, aia o pe he, all scripture is given by the inspiration of God. All scripture is given by the inspiration of God. Koe potu folofola ko toa pe, koe whakamanawa me he otua. Ko kore pe ke kautaki Apitanga ke nau toki tokoni atu nau tolu kono whakakakato e whekau a ongo vesi ko e ni. Kau kou loto pe ke unofo he konga ne ulau atu whekau aki mo kawe ngā. What inspires you in life? Koe hae mea o kune whakamanawa i ho o mo ui. Koe whakaloto lahi en kia te tau tolon ko toa whanau mo ui whakatohi tapu. He koe whekau, koe potu wholofola ko toa pehe tohi tapu, koe whakamanawa me he otua. Koe whekau ni ok mahino lele ia. He oku ikai to iai ha tohi i maamani, e whakamanawa e he otua ka koe tohi tapu pe. Hence the Bible is a unique book, a very unique and distinct book. Ka koe kai foki ke tau whielau e tau tole e wholofola me he taimi ke taimi. Pa koe hānai hana uhi ngā. Whie mao e ki tau aia ke talau e tau e tohi o whakamanawa i he tangata. Pea whakate whito he ilo mo i māma e tangata. Where e tau sio he Facebooka. Hiki hake o koe kia ne Facebooka ana. Hiki hake whahinga o lahi ange nau Facebooka. Koe hoa nai whia o mo spend on a day he Facebooka. Koe a ko whanonga te lahi. Aia lewa o kuia e mea i he Facebooka o ne inspire you. Pa koe whehe ui koe hānai e inspiration o ke mao me Facebooka. Lahe tau a lau e ngahi tohi ako. Apart from the inspiration to know more, what else do you get? O ku ke mao naha nonga mo a whie maarie, iyo, mahalo pe, whakataimi pe. O ku lahe e lau e he ni ihe ngahi tohi drama, ngahi novels, movies, videos, ngahi mea ne tohi pe whao mo whakamana vai e he tangata. Whakaofa ofa pe ia. Ka te tau whiu, he lau e ngahi tohini mo sio he ngahi whaiva mo i videos, hiva he ngahi hiva kehe, pe te tau whiu he wakiri ki he loloto e poto whakatangata, pe poto whakaimamani, ka he ikai te tamao e poto whakaotua, ai poto whakatohi tapu, mo ui whakatohi tapu, ai au whakamana vai me he otua. Lau kia se misi wahe e tolu, vesta fitu, ka koe poto me i olunga, konoanga tu umau, konoanga tu umua koe maa, pure.
Pe hoko ai mo ene merino, peace-loving. Hoko ai mo ene anga whakaatui, considerate. E taka whakaoreore, submissive. Mo mohu manawa ofa, full of mercy. Pe fuhi ai fualelei, good fruit. Pe ako ikai ngutu ua ia, impartial. O ko ikai mo mole o lunga, o very sincere. Ko e whehu i. O ko ke mao nai ngahi mea koe ni, me ngahi nau o whakamana vai i he tangata. Ko e whakamamafa o e whekau, ko e tohi tapu ia ko e whakamanawa me he otua. O tau mao me he ngahi yanga whakaotua, ngahi poto whakaotua, pa moi mo ui whakatohi tapu. What inspires you in life? Ko hae mea o kune whakamana vai ho mo ui. Ko hae toi mea o kune whakamana vai ho mo ui. I kai ha toi mea kehe ia taha e aonga ki ho mo ui, ka koe mo ui whakatohi tapu pe. Ka koe aonga e mo ui whakatohi tapu o pehe nia. Koe tohi ne whakamanawa e he otua o ku profitable for doctrine, aonga ki he ako nā ki. For reproof, aonga ki he whakailoha la. For correction, aonga ke whakatontonu. For instruction in righteousness, aonga ke ngao hia ke maoni oni. Peha kono fua lewa e whakamanawa ai otua o pehenia, that the man of God may be perfect. Koe uhia ke tuu kakato ai tangata whakaotua, thoroughly furnished unto all goods, ko osi sauni pe teu kakato ia, ke ngāue le rei furipe. Hange pe ia koe ngahi ngāue ku tau whai, pe hange koe whakamooni me puna ke, sisu ke mau maau, e ngahi me a kotoa, tare niti, ngahi tau, whanau, whare moe koloa. Loto moe atamai, ko hopule a ngā ia, whotu utaloni ai, talai ho whatongia. O kuate o whalahi atu ke mātua mo i kau tau whanau kotoa. Mo i nai ki he tau whanau ke hoko a sisu koe whakamānawa ia ho mo ui. Pea ke tau ngāue e ka veingani i he lotu pepa mo i au kai. Tala monu atu ke teki mo tolu kotoa whanau e whai tau ako ko e ni. Mo i ngāue ke mo ui whakatohi tapu. Ke tau au hani pe mo tau whetuku ki ai. Ki he ui mā oni whakakeresi mo i whakamānawa me he otua. Koe tau whakaamu ia, mo i lotua, ke mo hoko koe whanau whakamanawa, mo whakamo ui whakatohi tapu. Koe hako tupu o Tonga, o whonu tāpua kina i Sihova, i taimi mo i tāniti. Malo.
Ka whanonga mai ai he Pasifiki. I kai ilo ano metisini. Toki whai toa pe me funga kolosi. Ka koe ta aia o kalaisi. O mota! Apitanga Timote, koe pare ia e pōgoni. Neo ngā lahi o ngai whingataa. Ka o tau manu ia, koe tau maua eki ofa. Io, o eki ofa, ne mate mātou. O puta! Fakafeta'i ke lau maari e maonioni, i he ne whainasi ki tau tolu, i he Pohiva Fakafeta'i o e whiawhi koe ni. Pea me he kauhiva o e ngahi ako. Whakakoloa, pea tāpua ki au pito, ke tau mo ui, kau Apitanga Timote. Whamalo atu, ke klupu kolohu whanga, o lau toi whasapate o saswe siliana o Fasi, pea Mohiva whalanglang o tua ne nau hiva mai ke te tau tori e whiawhini. Ke tau ulo atu e tau māma, ke mo ui mai hangahi lau maarie ki he vani. Ke ukia pea me klupu kolohu whanga ke tau katoa ki he vani. Whamalo atu ke kauhiva e koriskun salo te. Pea moi whakaloto lahi unau tuku mai ke te tau tolu kau Apitanga i e whiawhi ni. Ke tau lea ki e kolona. There is power in our words. Koe kolona, o tau whianga ngai mo ia. Ke tau lea ki ai i he wafa o sisu kalaisi. Whamalo atu ke lea o luaki o e whiawhi ni, David Saints, pa moi whakaloto lahi ke te tau tolu kau Apitanga. Whakatoko ua kau mai whakatunga ane. Ko e tau i he ni, ko e wholofola a eki ko sisu kalaisi. O i kai i atoe uhinga kehe, ka koe tau lava mai ki Apitangani, ko e wholofola pe a eki ko sisu kalaisi. Whamaloat ke kauhiva, e ako maalunga tonga, me whamanatu ki a te tau tolu, ko e o tua o kune i tau tawhaki mau pe. Oh Lord, my Savior, stand by me. God is good, how can I let him down? Koe whalato lahia, ai. Ako maalunga tonga ki Apitanga Timote.
Ko o tua whanau o kune i o tau ta whaaki i taimi ko ta pe. Ko haka tau te whai ai hangahi mea, ke tuku hiwhai tau mo ui. Ko si hova uni i o ta whaaki i toko ni i koe i taimi ko ta pe o ke whie mau ai. Taimi e whainga maari e mo taimi i kai whainga maari. Taimi e whainga taa mo taimi e whainga fua. Taimi e whie whia mo taimi e mamahi. Ko si hova aina i o ta whaaki i ne toko ni i koe. Whamaloa ke lea whikaua o e whiawhini Robinson Masila. Mo ne whakamanati a te tau tolu a mo ui a Timote. Ko Timote ne ako ne kinaia e unisimo loisi ke mo ui whakaristiane. Pea mahino peia e toonga mo ui a Timote whanau. O ki tamasii, ne hoko ne mo ui koe whai taki anga o e kakai Latu. I he lea, i he ulungaanga, i he ofa, i he tui, i anga ma. Whamalo atu, ke kauhiva pa me korisko tu pou. Mo whaato lahi ni nau tuku mai ke te tau tolu kau Apitanga i whiafko ni. Ke tau lotu, tui, au kai, tau lau folofola, pea tā laki. Koe mo ui lo tue, o tuku mai, e wātā kou loa ke te tau tolu i whiafko ni. Ko ia pe, ai mahaftau ke tau iku nai a ke whiri. Neongo ku lahi e ngai whainga tau tau whepaki mo ia. Vai hala tala vou tau whanonga ai. Ka koe whamanatu e ka te tau tolu i he whiafko ni. Ke tau lotu. Pea tau huwhia. Ke te ke i e whiri ke mamao. Ka me hala whanonga tau whaua. Pea ku atu ene whamalo ki he koloa. Ko tō mo tau tolu i he whiawhini. Pa me whawhi whalanglangi. O e Pohiva Fakafeta'i, tankina Moimoi stiin. Pa me whaato lahi ka te tau tolu pa me tohi a ua Timote vai tolu vestaha no ke tawhitu. Ka venga ne tuku mai ka te tau tolu i e whiawhini kau Apitanga. What inspires you in life? What inspires you in life? Koe hae mea o kune wha mana vai koe. Mahalo pe o ke pe tau ngai tariki ai. Mahalo pe koe mea une whamana vai koe wholofola, pe koe paanga, pe koe ako lelei, maa ngai whailonga ako. Ka whaalo lahi ka te tau tolu, ai wholofola ai whiawhini. Ua Timote vai tolu vestaha no me tawhitu. Tuku ke hanga ai wholofola ai o tua, whangatoa ua ka mai whangatongane, e Apitanga Timote. Tuku ke hanga ai wholofola ai o tua, o ne whamana vai ki tau tolu. Koe taimi ko whamana vai ai ki tau tolu e o tua, tā ko tau mateuteu, e tau mo ui whakatohi tapu. O atu ene e whamalo ke kauhiva e koristonga, pa mo e whaato lahi ka te tau tolu e whiafko ni. Ke tau no who mau i he nima o sisu. Koe taimi te tau no who mau ai e eiko sisu, kau Apitanga. E tau ikuna noa i he taa o lami. Whanau, mo loto toa, mo tuu karikari. Koe mo ui whakatoi tapu, koe tau whenga ia ke mo ui maa oni. Pea ui kai koha mea ku whaingo fua. Ko tau whanga ki waka o ku vai fuu. Aunga pe i loto namo, ka tau ka fau ki tua, whapapaui o ta waka ua mo o tua. Talamai e Timote, ko tohi tapu, ko tohi ko osi whakamana vai. Ke whai o tau wako ne kina, whakamama, whakatontonu, ke whakama oni ki tau tolu. Ke tau hoko koe tangata ka kato, pea ke tau matatari, a ngahi haa o e whanonga anga. Malo. Koe wholowholahi me whakaostea ke tau kātonga Polotu Fakafeta'i e whiawhini, ko no ono ngia o nongo fulu maua e whawholahi. Ono ua ke tau hiwa. Ho mai a Fiona, pe au mo uiai, ke whon ofa o kuloto, ko ho whekau ke whai.
Ho mai a Fiona, halau maari e fo ou, he hoko o kulotoni, he wakape o ou. Vesvaosi, ho mai a Fiona, e i kai te upekia, mo uia i pe i a koe, mo ho fufi e fia. Pakono kelesio tau ekiko si sukalaisi, me ofa ekiko tau otua, me fehe lau maari e maa onioni, kino foie ia tek maa tolun ko toa peia, pai peo tai ngata. Amen.